Hítara tuaiyóre ítara dóriyóre uggúa manúic mari no fare fén goilé. E Kukilíng ella bóliyóre eddún mardar ói zargói, eddún Ruáingga eto fat Mog party zargói, ikká zargói, ikká zargói, Bangladecór mazé eddún Ruáinggare kún goré, zena goré. Kukilíng ar uggúa híndilla maribálla uggúa gurúp toiyar ói no fare de niki, Ruáingga eddún asé de, zedún party asé de, er bútore. Ruáinggattú 11 átiyar fúçe hondúni. 11 façittú. Toi yar age de bicí abas dilam to, Kukilíngore dóri félo, mari félo, thiañ diya foille diyum. Bicí maincé abas dil to. Híte aijjó Kukilíng aijjó kempót aái farer en goilé. Toi kempór manúic ibá ettefak né soó na. Kempór more aiyóre miting gorí farer, speech di farer, boro boro NGO loiyóre dola ói farer, Bangladecór dhu somot dháloiyóre dola ói farer, miting gorí farer. Toi tará de mari féli no farer. Te kúni nuni, te kún goijjé nuni, mastor Muhibullah sábore te kún goijjé nuni. Te maincór di goráiye de, te nize no goré, maincór di goráile óde, te óde kúni nuni, tará mari féla foitto. Te edún Bangladec kemor mazé dhail di faní di bákka de ítara manúic. Hér zudi fañs sóa sói imandare zudi espait dáilla gorí, emait dáilla gorí neilto fañs sóa manúic, Kukilíngga Bangladecór zobinottú háridde no faitto. Ruáingga asóle Ruáinggattú fora zagói. Bála goijjé de yíano fora zagói, bura goijjé de yíano fora zagói. Añára híyan loi duk faidde. Buzí faijjó né Solimu? Étolla hoómodde añára bicí durótta lagi giyói. Ela añárar arosor fuain 40 bosór, 50 bosór, thinní di de hílla manúic, thinní faiya manúic zudi Mog bagi añáráre aijja 50, 60, 70 bosór zunusaid goijjé de, añáráre lati mari mari bafor din odonottú ekka ekka nela diyé de. Aijja ítararé zudi añárar arosor bái einné, tarár udu sáñt di, tará loggói ore zudi uzar Ruáingga, Arkan Ruáingga solbicar mile fait gorér en goilé, koum ibá hoddúrot tola giyé goi, ibá ki koum de hén nan duniyai buzí faijjé. Aijja añára Ruáingga buzí no failleyó, kintu duniyai buzí faijjé. Aijja ítara 50, 60 bosór decór nationality lobolla, decór hók lobolla hoiyóre uggúa tará uggúa faáthi uiththé de, RSO, Nusalam, REF, híndilla faáthi uiththé de, híine decór hók lobolla hoiyóre uiththé de. Aijja ítara decór hók no loi, ze tará zunusaid goijjé añáráre Mog bagire, hítarar uzu, Bormá sorkaror uzu, Mog bagir uzu, ítarar uzu sáñt diyóre uzu, aró zudi Ruáinggare marer en goilé, fótti din hóbor more Ruáinggare maredde Mog bagi. Híin RSO sukú no dihér. Toi ítara RSO toi tará sáñt diyé. Toi añára dec faiyum niki? Añára sóiyi imandari musolman niki? Étalla hoóidde añárar bútore bicí bazar asé, Ruáingar bútore Muáinga asé, Muáingar bútore Guruáinga asé. Añáráttu aññí bicí fottí din hoói hotá nan. Añáráttu Mohazor kemp, 35, 36 kemp hítarattu, añára hon bidecór hotá, añára así de añárar hotá lo honikí no loibó. Kempor more zetará asé, lombor tarálloi mute goré, añárar hók faiyum, añára wafes zaiyum, añára cánti aman faiyum, hín zasé Ruáingalloi mute goré. Hére 10 lak, 12 lak Ruáinga asé, tarálloi mute goré. Buzí faijjó niya? Taráttu uggúa foribó. Añára bidecór kú monore eddon eddon loi galali gorí, dine raite maramari de hoijja hoóri di WhatsApp more, añára ikká honikí no loibó. Kempor gún loi mute goré ek lombor. Kempor mute ek abas óiyoré cúndor uggúa, mani zeén 2016-17 more hañdi hañdi zasé, Bangladecór more aiccé ya. Ehón uggúa hotá Bangladecór more OIC ye, Islamic country ye, UNHCR ye, WFP hána der, háidde der. Kintu basi basi juan juan fuain 2 lak fuain golo. 2 lak no faille 1 lak golo. Beggún uggúa foribó ali. Átiyar no laibo. Incállah, dua átiyar no laibo. Átiyar sára 2 lak ók, 1 lak ók, kemor mazé kemor fuain, juan juan uggúa ore golo. Incállah, an korib Mog Bormaiye ítara Ruáinga uggúa en hoiyóre, tuáñra za, tuáñra logai. Noóile zasé Miyong Lange mataiyóre Ruáinga tuáñra citizen logai en hoiyóre Miyong Lange zasé. Nebe Domone mataiyóre tuáñra añárar gán añáráre sira di felibo, noóile tara sói mari loibo, noóile añárar hók dibo. Añára uggúa ói dile, endilla gorát táile, añára hoówa koum. Ecamic koum duniyar mazé Ruáingga hoó de íba de asé hoówa koum. Ecamic de óibo né híin ettú, edúkkun fath. Kessú manúic Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor mazé hók lodde fath íba. Ar kessú goillé Borma military sáñt der, soya. Ar kessú goillé Mog bagiré. Te Ruáingga sóbi ane ki, ate dóijje de fuain, sóbi ane ki, fottí din fottí din sóbi ane ki, ítara hodon asé, añára manúic hodún asé, hon fathir mazé hodún, taráttu zana asé. Hétolla de asé, Moge añáráre, or meke, hoto cóor ekká loti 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 ekká, lamar meke diyan diyan cóor asé de. Iínolla fet baijjé de, iín edde aile felodde no di hoór. Buijjó né, Solim, baade goijjé se noóinni. Bicí bosór abas di ar zasé koumolla, hotá hoóire honó faida nái. 2016 9 October more zasé, añára Arkanor more zasé, larái cúru theteng gorí féille. Larái zasé boóut tana cúk maijjé. Te hér bútore eggúa zasé Arkanottú eggúa basiyóre eggúa fua uththíl de íba zasé, Mangalar Abu Kalam Azad hoilé beggúne siní, RSO more bicí bosór mehénnot goijjé. Bicí óti bicí mehénnot goijjé. Toi lará tará gorí baade asé, híbar hálot ókkol sailam, tana cómot more giyé de, hére keng keng goijjé, hóbor hóbori fai. Toi amot asé Borgo Ozilor more 12 tarikké, 13 tarikké fight goijjé de ére asé. Hondilla tíyai tíyai, hondilla larái goijjé de, hodún military maijjé. Zendilla Nacaur more maijjé. Kere bayan loi ere Nacaur loi eggúa giya, foóittú eggúa, Yunisor foóittú eggúa nam ariya. Hér asé Abu Kalam Azad hoóde de bicí fight ókkol goijjé. Toi añárar Amir sáb asé, zadar bode Moloi sáb, Háfez sáb, zimadar, fara sóin, get sóin, illa mane din no óre ne átiyar loi eriya. Toi kessú añárar bái ini asé átiyar loi loi ore asé, noóile miçigúte gulaijjé, noóile surgí loi Bangladec aijjé goi. Toi átiyar di Bangladec zettót beggún giyé goi, zendilla Mangalar Abu Kalam Azad asé, híba asé átiyar loi, iye híba asé hotor more aijjé goi de ere asé. Morse kemor more dóra háiye. Maincé átiyar híbare di diyóre aiyé de. Ze tarár Amir sáb átiyar dile tará átiyar hare diyóre aiyé de, Abu Kalam Azadore di aiyé diya. Toi Morse kemor more dóra háiye. Híba mochúr fight more, fight gore de bútore ek lombor Arkanor more. Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore híba ek lombor fight gore de bútore. Héddur baáduri cókticali. Toi íbare ze dóri félaiye, biçiye, egana hoicce, súraiye, ziyól hánattú bosór dui bosór baade besara aiccé. Aiyóre, aiccé, dine sóre aiccé, zuhór more aiccé, asór more, morot more loi zaiyóre, saá háite loi zaiyóre, manúic fúdun loi zaiyóre, fuañijja manúic eriya, zora diye, mari félaiyé. Hétolla hoóidde, ó báiyain ókkol, héndilla capacity larái gorí fare de héndilla manúic, zane tuáñra namaijjó, mani nofélon sa. Híbare honókkan añdár górot lakíyore, héndilla thaimor more héndilla manúic, 100 military, 200 military loi larái goittó de héndilla manúic. Uggúa to íbare cóhid gorí félaiyé. Hín añárar koum, añárar koum, añárar Ruáingga ziín gobdar, ziín cókticali larái gorí fare, ziín 20 30 bosór, 40 bosór training di de héndilla manúicoré zodi tuáñra zodi ezzon ezzon kemfor more zodi mari félain goilé, ó báiyain ókkol, hín añárattú, hín añárattú hámaká laibó no ni? Ekkí cóp burai goijjé buli tuáñra loi zai mari félor, dhoóñr dhoóñr commander ókkol, cíkkata manúic ókkol. Ze manúic gún marila tuáñra héndilla manúic kuthi kuthi, million million thiañ dile tuáñra aní faribá né? Kiyólla báiyain ókkol, muházar kemfor more tuáñra engoror. Ze thaim ók, kemfor more ziduggúne kún gore, ziduggún fathi uiththé hín beggúne kún gorer de. Ezzone e fathi gorer, azzone o fathi gorer, azzone o fathi gorer, kiyólla ere kemfor more 11 uçe asé, beggún uthai diyé, asé, beggún furi diyé, hétolla hoódde mor báiyain. Hétolla hoódde Allar waste tuáñra larái gorá forer, Bangladecot no goríba, Bormat zai larái goró goi. Hér kemfot goille zai, last zaiyóre óde fakka cukka añára ziín razar lekka, high level activist, boro boro elondar, boro boro training dor ola mastor ókkol, beggún hér kemfot mori zargói de. Kiyá fath beci de hétolla wa. Fath beci dile mori zargói, hétolla hoódde mor báiyain ókkol, tuáñra kemfot more, tuáñra fight goríbolla no saiyó. Añí tuáñrare yar age hoiyí, ehóno hoór, yar 8 bosór age hoiyí, er beggúnor átiyar asé, beggúnor átiyar fúçe, kiyá no tuáñrattú mazar more gola foribó. Buzí faijjó niya? Etolla hoóde mor bái ekká thañthañi no doni, hono bái enne Allar waste. Kemfor more hono fait nai. Añárattú fait gora forer en goille, añára Arkanot zai fait goijjum de. Bangladec zobin more hono fait nai. Te alhamdulillah, beci bái enne hotá tara hoi aiccé, beca beci cúkuriya, alhamdulillah, dilottú dua. Ó bái, enekká ekkán buza foribó de, hale holi hale bok hoó de, Arkanor more táite añára fúnni de. Hale holi hale bok. Cíyan zodi báfodde óile, cíyan zodi buzí farodde óile, beci bála óibo. Kiyólla añára 2016-17 more, Bangladec, kemfor more, kemfor more zedukkún manúic ókkol mari félaiyé, Arifullah, Nagpurar Cokot Ali, Nacauru Daktor Wakar. Toi híndilla asé ar, mani ek ekkán dec solai fara de, ek ekkán plane solai fara de, híndilla manúic ókkol mari félaiyé. Kiyólla Bangladecor more 16-17 dhai asé de, er bútore zar zar bútore beggún to átiyar asé, beggún to átiyar fuçe. Buzí faijjó né? Hér hodúnottu no fuçe de nai to, beggúnottu fuçe, híyan Allah modde mor bái ain. Bangladecor na hono añárar tuáñrar maar dina bafor dina zaga no. Arkan decor more fait goron, lorai goron, hono kaida kanun mane, hono UN loi.